Charlotte, sa hirsting, le corda e caru is eisca vince. Bielin, is den bialin, in blaster gachin villa nura vian with le chéile. Vergeet fáilte rascadíon chiisten, tá corda lumsan seo bhaileh búla leha. Is me se Eva, is my lom ceol tá mé mo hona I dura. Is me se Michaela, is my lom Eve Exubri. Is me se Sedona, is my lom Anviha. Cén Anna bhí is fear leat? Tiger. Tiger? Oh, agus cito sa? Niall, is Bralum Doctor Who. Is brala Doctor Who. An si múlar fad. An bhfuil míid réich an dala cócraocht? Tá. Útach, tá míid anis na lábha aní. Isce is galúnach, déan soppalín, glan na lábha leis an soppal boppalín. Ordog lúdín, glan na lábha leis an soppal boppalín. Nis fechar lábha tá siad glanta grin go dían. Ceart go leor tá na lábha glanta gin agus tá míid réig chun dala cócraocht. Fech mé ar an leabhar cócraochta. Seo leabhar cócraochta le mamó chócó. Is má le mamó dalig taistil. Ó, fechar seo. Seo córta fuist ó char le mamó atá ina chonaí sa réig. Bhaileh ólamach cén idir sa bheith go gunninmh? Violin. Tá míid déanamh cipíní cáise agus hummus. Beidir go gur míid ceiste chóca a bhfuil éon ólas aige faoi céir a bheith go siúla go ninmh. Oh, Warren, is fear gur bral ma wamo be as hunter ella real. Agus ten yard car Jackie o gach charn den doon. Mar a tagam hien. Agus in you. Ta me a curtu very big de macharja, agus begal ar curt. Nish, Shillini! Oh, when you should undo let's the Shillini. Gurmagit. Oh, Gurmagit. Ta me big na hig chach macharjo and Greg, agus ta me ar bish. Oh, hello! Hello, Coco. Oh, could Jay Murracher to hello Sir Gregish? Yes. Yasu. Oh, Gurum Wahagat. Shortage. Gurum Huggus. Oh. Cheers in Europe, E and Greg. Aich ta gal Greenwer. Ta land gilte egen Charlock Shawsa Greg. It's bra and ruddy curcha horcher here ha ella. Gahari hella bully kutta da heilach. Tá sé chó simúl a bheith fálam faoi bhia ó hir a eile. An is féchamíd ar na cóver a bheith inúsáid a gunninmh. An chéad rud a bheith a tasal win ná téasrán. Sic fi seánig. Roint límóide. Pilbar dubh. Beag an isce. Beg cos parma win. Garlóg. Agus bemid i gúsáid ola olóige. Puré trátaí, spísre darbanam, cúmin. Tá míid réig an ischan tasnú cócraocht, bhfuil gachtain a réig? Tá. Úntach ma. Bhfuil míos mar seo ag gachtainna? Chuir míid an míos seo sa lár. Nis, chuirsteach roint sic fi seánig isteachan seo, ní gá iad go léir chuirsteach. Feig spúnach an duine, agus chuig duine a bháin garló geisteach, agus an duine eile is féidir lo an cúmin a chuirsteach. Chuirsteach ola olóige. Nis, an bhecinn sibh piobr dubh í an áit. Ca tú chur bonós ceann mar seo, agus casan tún cuid seo. Tuair beidir tríú ceara chasada agus is leir sin. Nis, tá nachmór gachar de stigan. A tá míid réichan é a bhasca le chéile. Chuma scóir. Bín cúna bh rinne fásta ag tastal an seo.
Chuir an bór mar seo ach cama chasa go dtí nach mbeadh sé níos mó. Bhfuil sibh réig chun dul ag measca. 1, 2, 3. Nis, fécha míad in isir go bheice míad conas na háise. An bhecinn sibh gúil sé 6 tiúh. Ag an buinte seo, beidir go gcuir míad isteach beagáinín isce. An job an sin Michaela, agus Éva gur tú an clúdach ar ríist. Nis. Nis, tá sé sin réig chun dul isteach sa chuis nóir. Chuirsteach sa bhela. Tá bolo all an wig na fuil. Chuir míad roiint súlaí móda isteach. An flean an sin. I bhasca timpeall. Tá cuma all in ar an thomas seo na fuil. Tá sé réig le dul isteach sa chuis nóir. Ógur míle maithagad Sedona. Caithfidh míad le cipíní cáise dhéanamh chun dul leis an thomas. Seo téasarán. Tá míad chun an téasarán seo a rolla amach. Ach ar dúis. Caithfidh sibh plúr a chur ar an mórd bhfuil sibh go mbeidh dosa agus ag creatha anna bha. Anis, I roll amach mar seo brúig síos agus bí ag rolla. Tríis tamlín, is féidir libh a bhóga mar seo chasa agus dul suas mar seo a ríis go dtí go me sé 6 ar nós cearnóg nó dronalóg. Ó tá sé éasa, is féidir linn, ag spríosa chiiste, is féidir linn. Ag rolla, ag masca nu ag dosa mar sin, déan bí a linn, mar is féidir linn. Ag déanamh béla, is féidir linn, gobar le chéile, is féidir linn. Ag rolla, ag masca nu ag dosa mar sin, déan bí a linn, mar is féidir linn. An seo sa Christine, tá muid a gola dhéanú rint bíad jazz de chuid na Gréige. Ó, millioní fiála le Salad Slantiúil agus anlan jazz. Ó, nach blasta bh sé sin. Feici muid conas I dhéantar é agus muid a géisteach le ceol na Gréige. Tá mo chuirde ag gulmhaí Salad Jazz le cáis speisialta Gréigach ar a Dr. Feta. Tá anlin jazz tradition de Gréigachon ar a Dr. Tzatziki. Agus na líchrití bige seo. Ní féidir lom fannach le iad a bhlaisiú. Ar dói. Wow! Tá cumar dói ar an bhíos sin a lig. Is ínta ar fad éideas úra ólam agus is bral an bíos Slantiúil simply de dheantas an walla. Agus tá mé cinnte ghfuil tú híon agus na poistí a deanú béla bhrá fásta warin. Bia Gréige! Caithfidh míad iad seo a féinteáil le banna an feigad scúb agus chur roinnt banna agus is féidir libh dul ag péinteáil gach duine ag péinteáil. Dearan an leabhar caithfidh míad piúré trátaí a chur ar seo. Is féidir leat spúnóga úsáid agus chur tú síos mar seo agus spréan tú amach Ní spréigi timpeall caithfidh míad cáis parma a scapa ar seo. Nis bí flathú leis. Bhfuil an cáis ar fad scapa agaibh? Tá míad réig chuníte a dhearras suas, tá míad chun cipíní a dhéanamh asta. Scían, bín cúna bh chuine fásta ag tastal an seo. Gear míad le scían, gear míad ribíní. So, úsáid
do rábhéir agus sin an méid a dhearann tú I líne. Tá sé sin chudseamh le rábhéir mar sin. Agus gearann tú suas iad mar sin. Ní neart go cur le chéile, se linne go bhú béile. Cá roa me leachtas cá roa tú lam, tam sosta go bhfuil sibh sa chéistin lam. Ní neart go cur le chéile, se linne go bhú béile. Cá roa me leachtas cá roa tú lam, tam sosta go bhfuil cuirte dasa agam. Féach nach bhfuil cuirte dasa agam. Tá míid chunaíd seo a chasa go mbeidh siad ina gipíní álainne. Nis, féachar sa tá sé seo beagáinín casta. Féachar seo. Lúban tú timpeall iad, casan tú timpeall iad, mar seo. Sa leir ag casa, ag casa, ag casa, ag casa, ag casa. Rud céine an seo ag casa, ag casa, ag casa. Agus an sin is féad leat iad a chuir suas an lehan bácála. Mar sin. Téanna míad ceann eile. Cosnig sa leir ag casa ón leir amach. Tá sé níos éasca mar sin. Agus ón leir amach. An gur míid isteach san aon iad? Anna bhanáil. Gur amach agat. Isteach san aon. Ó gur raibh míle amach agat lán. Beit si sin réig ag an tamalaín beag, beidir thart ar 10 nóméid. Cad dhéanam míid idir an dálinn? An glanam míid suas? Glan gach in lud agus ní gach in ní, bín na cocarí is far go ma ag glana sa hí. Glan gach in lud agus ní gach in ní, tá sé éasca bheith ag glana nuair a bhí an muid a cana, tan cocar a thart gach rud ar eis mar is ceart. Tá muid dinne Johnny réilen ar míogáilta gréagaí hen seo a bhfuaran. Tá mise géirí dornan focail gréagaise ar chud den na bíana seo a ólam. Cité seo? Choriadigi? Choriadigi? Yes. Salada. Oh, salada. Very good. Oh, agus na prata. Patates. Patates. Yes. Hey! Sílam go cinnte gur seo éidir ar chuirína chur a lór cocarata wamo. Enes, cé mar a dearmuid slán sa gréagais. Yasu. Yasas! Féachar seo tá siad go hálinn na cipíní cáise tá déanta goin. Cad a cheapan sibh, tá siad go deas na fuil? Tá siad seo go hálinn, lag an bhord. Sí, gach duine le chéile, tar éis a bhar an le tá an bí a réig. Sí, gach duine le chéile, lag an bhord mar sin, is feic béle rá a grin. Lag an bhord mar sin, is feic béle rá a grin. Ó, tá gachar ag féchan go híhann. Tá na cipíní cáise déanta ar bhailad ceann? Ha, ar bhailad ceann? Ar bhailad ceann mar seo, is féidirlinn bheith ag trid. Tá si jo go hálinn tó ceann mas maileat. Agus féchan seo, tá an hummus atá déanta goin an seo, ar bhailad is sin a dipáilisteach an seo? Buin tríalas, tá si go mar rudí nua a rial. Agus, tá rudí eile an seo gur féad leat blas a dóibh. Tá caréadí, tá cucumber, tá a ruair mélis, agus is féad leat í sinna dipáil sa hummus freisin, nu tá tortilla ann freisin. Gairdí ceapan tusa? Mamai. Agus tú hé? Go hálinn. Úntach. Gach éidir ar fáil ar www.bln.ie